En Piura, en Pacha, la población había ayudado al prefecto a rescatar su vehículo y de repente llega un helicóptero, ¿no? A la comunidad, la gente feliz porque llega el helicóptero seguramente trayendo ayuda. Bueno, no traía ayuda el helicóptero había llegado para llevarse a la mascota de la hija del prefecto. Que a mí yo le tengo mucho cariño, en mi casa hay tres perros y un gato. Es decir, pero esto es indignante, sinceramente. Es decir, este video nos lo ha mandado y lo ha hecho circular en las redes sociales la gente de Pacha, está muy molesta y con razón. O sea, un helicóptero que llega para llevarse una mascota, no se pase, pues. El prefecto se llama Hernandez Calderón y ha sido seriamente criticado toda la semana. Esto vamos a hacerlo todos los sábados, ¿eh? Vamos a recordar lo mejor y lo peor de los últimos 7 días que hemos vivido.